Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisu utawi hadis asani kang kaping pindho iku an Ibni Mas'udin dan ceritakan saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Kala ngendika sapa Ibnu Mas'ud, kala ngendika Sidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi al-fajiru utawi wong kang lacut, ar-raji kang ngarep-ngarep sapa al-fajir. Rahmatullah ing rahmate Gusti Allah taala maulur sinten Allah iku aqrabu luweh parek ilallahi maring Gusti Allah taala maulur sinten Allah minal abidi tinimbang kawula tinimbang ahli ibadah al-muqanniti kang rasa pegot. Hadis yang kedua kitab Usfuriyah diceritakan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu, beliau berkata bahwa Kanjeng Nabi bersabda, al-fajiru ar-raji rahmatullahi ta'ala aqrabu ilallahi ta'ala minal abidil muqnit. Nah, di sini membicarakan bahwa orang yang lacut niku wong sing ya lacut ora ahli ibadah yang masih mau mengharapkan rahmat Gusti Allah, masih mau yang mengharapkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala itu lebih dekat dengan Allah, aqrabu ilallah, daripada ahli ibadah yang putus asa, yang tidak merasa dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak pandang bulu Allah memberikan rahmat kepada manusia walaupun itu ahli ibadah, tapi kok tidak merasa bahwa orang itu diberikan kasih sayang oleh Allah, tidak merasa bahwa kasih sayang Allah itu padanya, maka itu lebih dekat orang yang lacut tetapi masih mengharapkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, merasa bahwa orang tersebut niku diberikan kasih sayang oleh Allah, sik merasa diwelasi kalih Gusti Allah. Maka alangkah baiknya jika kita niki di setiap saat, di setiap waktu niki kita akan selalu disertai oleh Allah, merasa bahwa kita ini dipantau oleh Allah yang selalu setiap hari niki diberikan apapun yang kita butuhkan, walaupun ya ternyata yang kita butuhkan niku tidak sesuai dengan harapan kita. Allah masih memberikan kasih sayang kepada semua umat manusia, siapapun itu. Terus kemudian kola ngendika sapa Ibnu Mas'ud. Nah, ini tagnya yang saya kursornya sesuai dengan kursor. Ngendikan Ibnu Mas'ud akhbarona nyeritaken ingsun an Zaid bin Aslama, dan ceritakan saking Zaid bin Aslam, an Umar, dan ceritakan saking sahabat Umar, anna rajulan sak temene wong lanang kana kang ana sapa rajul
iku fil ummami ing dalam pira-pira umat al-madiyati kang wis keliwat iku tahidu nemen-nemeni sapa rajul fil ibadati ing dalam ibadah wa yusaddidu lan ngebotaken sapa rajul ala nafsi ing atase awak dhewe rajul wa yaqnatu lan ngrasa kabegotan sapa rajul annasa ing manusa min rahmatillahi saking rahmati Gusti Allah taala maulur sinten Allah summa mata nuli mati sapa rajul faqala mongko ngucap sapa rajul ya Rabbi duh pangeran ingsun ma utawi apa iku li kedue ingsun indaka ing dalem ngersa tuan faqala mongko dawuhi sinten Gusti Allah annaru ailakan nar. Jadi temen iki annaru artinya niki ngatof tafsir annaru tegese laka iku tetep kedue sira annaru utawi geni neraka. Nah jadi Ibnu Mas'ud di situ diceritakan dari Umar bahwa ada salah satu seorang laki-laki yang mana seorang laki-laki tersebut adalah bagian dari umat terdahulu, maksudnya al-madiyati yang terdahulu yang sudah lewat, bahwa seorang laki-laki itu adalah seorang ahli ibadah tetapi lelaki tersebut itu memberatkan dirinya dan merasa bahwa Allah tidak memberikan rahmat kepada laki-laki tersebut. Kemudian laki-laki tersebut niku meninggal dunia, mata faqala ya Rabbi. Ketika laki-laki itu mati, beliau munajat kepada Allah, ya Rabb, mali indaka faqala nar. Ya Allah, ya Rabb, apakah yang saya miliki yang mungkin panjenengan yang ada di ngerso panjenengan? Kemudian Allah menjawab, annar, yang kau miliki adalah neraka. Padahal itu ahli ibadah. Menunjukkan bahwa seorang laki-laki tersebut yang ternyata niku ahli ibadah niku tidak ngefek ibadahnya, tidak bisa dijadikan sebagai andalan untuk mendapatkan surga ni Gusti Allah, ternyata masih mendapatkan neraka. Nah, kola nuli matur sapa rajul, ya Rabbi do pangeran ingsun fa'aina, mongko iku ing dalem endi? Fa'aina ibadati utawi ibadah ingsun wajib tihati lan nemen-nemeni ingsun. Kemudian laki-laki tersebut bertanya lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, terus kemudian ibadah saya di mana? Dan sungguh-sungguh saya untuk ibadah kepada panjenengan sebagai hamba panjenengan itu di mana ya Allah? Faqala nuli jawab sinten Allah, innaka sak temene sira iku kunta ana sapa sira iku taqnatu putus asa utawa ngrasa kapegotan sapa sira annasa ing manusa min rahmati saking rahmat ingsun fid dunya ing dalem donya. Fa anna mongko utawi ingsun iku aqnatuka megot sapa ingsun ing sira al yauma ing dalem dina iki min rahmati saking rahmat ingsun. Nah, kemudian Allah menjawab, innaka kunta taqnatun nas, bahwa kamu itu merasa bahwa manusia yang ada di sekitarmu itu tidak bisa melebihi dari amaliyahmu. Kamu merasa orang yang paling baik. Dan semua itu kamu mengira bahwa kekuatan yang engkau gunakan untuk beribadah itu tidak dari rahmat Allah Subhanahu wa taala ketika kamu hidup di dunia. Maka orang yang seperti itu fa anna aqnatuka, maka akan diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala seketika pada saat itu
dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah. Maka kita harus sadar diri, sadar posisi bahwa kita niki hanyalah manusia yang lemah, tidak memiliki kekuatan apapun kecuali pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sudah selayaknya kita sebagai hamba Allah niku sadar diri, sadar posisi kita ini sebagai hamba Allah, yang posisi kita itu sebagai manusia yang semua kekuatan yang kita miliki itu hanyalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tidak berdaya apapun kecuali pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jangan dikira kelebihan-kelebihan yang kita miliki itu milik kita sendiri. Itu hanyalah pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada la haula, ora ono daya sumingkih saking maksiat iku maujud, wala quwata lan ora ono kekuatan kanggo nglakoni ibadah iku maujud illa billahi angin pertolongane Gusti Allah. Illa billahi angin kelawan pitulungane Gusti Allah. Jadi semua yang kita lakukan itu tidak lain hanyalah pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, selamat datang semua yang sudah hadir di sini. Terima kasih. Nah, semoga bermanfaat, bisa ditap-tap layarnya agar saya termotivasi untuk membuat konten-konten yang bermanfaat, minimal manfaat untuk diri saya sendiri, karena ini hanyalah media untuk mengingat apa yang saya bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut ruya dan ceritakan an Abi Hurairah, dan ceritakan saking Abi Hurairah radhiyallahu an. Anin Nabi, dan ceritakan saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna rajulan sak temene wong lanang iku lam yaf'al ora agawe sapa rajul khairon ing kebagusan qattu babar pisan illat tauhid kejaba tauhid, kejaba nyewijekaken maring Gusti Allah. Falamma hadarahu, mongko ari kalane teka ing rajul opo al mautu pati, kala mongko ngucap sapa rajul li ahlihi maling ahline rajul. Apa yang diucapkan? Idza ana ing dalem nalikane utawi ingsun iku mitu mati sapa ingsun, fa ahraquni mongko ngobongo sapa sira ingsun binari kelawan geni hatta tad'uni sehingga ninggal sapa sira ing ingsun Ramadan halih dadi awu, summa daruni nuli ngawur-ngawurna sapa sira ni ing ingsun fil bahri ing dalem segara, fil yaumi ing dalem fi yaumi rihin ing dalem dinane ana angin gedhe. Faf'alu mongko padha agawe sapa ahline rajul niku, fa idza huwa mongko nalikane utawi rajul iku fi qabdatillahi ing dalem kekuasaane Gusti Allah. Jadi qabdah niku digegem dalam kekuasaan Allah Ta'ala. Maulur sapa Allah kala ngendika, sinten Allah Gusti Allah, ma hamalaka, ma utawi apa iku hamalaka gelemaken apa ma ing sira alama ing atase perkara, fa'alta kang agawe apa sira, kala mengko jawab sapa rajul, mukhafatuka tegese hamal tani, makhafatuka tegese hamal tani gelemaken ingsun, gelemaken hamal tani gelemaken sapa panjenengan ingsun. Fa ghafara nuli ngapura sinten Allah lahu maring rajul biha kalawan makhafatuka niku biha kalawan makhafat, wa huwa li utawi rajul iku lam yaf'al durung agawe sapa rajul
khairon ing kebagusan qattu babar pisan illa tauhida kejaba duweni tauhid, kejaba nyuwijaken ing Gusti Allah. Nah, jadi diceritakan tentang meriku Kanjeng Nabi nyeritakaken. Jadi dari Abi Hurairah pertama kali. Abu Hurairah itu menceritakan apa yang didhawuhi kalih Kanjeng Nabi, bahwa pada saat itu ada seorang laki-laki yang belum punya amal kebaikan apapun, satu pun enggak punya amal kebaikan. Yang dimiliki hanyalah ketauhidan. Artinya laki-laki tersebut niku sudah punya keyakinan bahwa Allah lah yang sebenarnya seorang Tuhan, mengakui bahwa ada Tuhan yaitu namanya Allah, tapi tidak menyembah selain Allah walaupun belum pernah ibadah. Terus ternyata walaupun belum punya kebaikan, pada saat itu datanglah ajalnya. Falamma hadorohul mautu. Kemudian rojul sebelum meninggal dunia itu memiliki pesan kepada ahlinya. Jadi ketika nanti saya akan mati, maka bakarlah saya. Fa'ahraquni binar. Bakarlah saya. Sehingga setelah kamu meninggalkan saya sudah menjadi abu. Setelah saya jadi abu, silahkan hambur-hamburkan abu tersebut di dalam lautan. Ketika bersamaan dengan datangnya angin, jadi ketika angin itu besar, maka debunya apa jenenge awu niku disuruh untuk dihambur-hamburkan pada angin. Maka ahlinya itu kemudian menuruti atau mengikuti apa yang diinginkan oleh rajul tersebut. Nah, karena seorang laki-laki itu dalam kekuasaan Allah, kemudian Allah ngaturi. Nah, Allah qala Allahu ma hamalaka ala ma fa'alta. Apakah yang membuatmu kamu itu bisa memiliki tauhid padahal kamu itu belum pernah ibadah sama sekali. Nah, karena itulah memiliki ketauhidan yang padahal belum pernah ibadah itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal belum pernah beramal apapun, tidak memiliki amal baik apapun, tetapi masih diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itulah. Jadi itu menunjukkan bahwa walaupun seseorang itu tidak punya amal ibadah, tetapi masih punya keyakinan bahwa Allah lah yang mengatur kehidupannya. Semuanya itu diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, itu lebih afdol daripada ahli ibadah yang merasa bahwa kekuatannya itu tidak dari Allah. Nah, tapi jangan seperti itu, jangan ditirukan terus gak sah ibadah, terus nanti ngerasa nek duwe tauhid. Jangan seperti itu, jangan tiru-tiru. Kalau bisa ya tetap mengibadah, terus semua yang kita lakukan itu adalah murni dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Di belakang kita yang sudah memberikan kekuatan, yang sudah memberikan kemampuan untuk kita bisa beribadah, untuk kita bisa mendapatkan ilmu-ilmu agama, itu adalah murni pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala, bagian daripada rezeki untuk kita. Karena rezeki itu bukan berbentuk fisik saja, termasuk ilmu itu juga bagian daripada rezeki. Seperti itu. Maka tadi sudah saya katakan, kita harus sadar diri, sadar posisi siapakah kita, karena kita itu adalah hamba Allah sebagai manusia yang diciptakan hanya untuk beribadah. Nah, maka wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi Allah itu tidak menciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah. Maka beribadahlah, nyembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun
Sebentar niki kalih ngopi nggih. Silakan yang hadir, terima kasih atas kehadirannya. Semoga bisa mengambil kemanfaatan dari apa yang kita pelajari. Kita pada malam hari ini, pada malam bulan Ramadan ini, semoga kita tetap diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kekuatan untuk selalu taat kepada Allah, mengikuti apa yang sudah dicontohkan oleh Rasulullah, sehingga kita ini memiliki akhlakul karimah dalam kehidupan sehari-hari, bisa menerapkan dalam kehidupan sebagai umat Muhammad yang memiliki husnul khuluq, akhlakul karimah, seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Wa ala hadza lan iku ing ngatasi iki hadis hikayatun utawi ana cerita anna rajulan ing sak temene wong lanang iku mati sapa rajul ala ahdi Musa ing atase zamane Nabi Musa, ing atase zaman sugenge Nabi Musa alaihi salam. Fakariha nuli sengit sapa annas manusa ghuslahu ing ngedusi rajul wadafnahu lan sengit mendem ing rajul li fisqihi krana fasike rajul fa'akhadhu nuli ngalap sapa nas birijli kelawan sikile rajul wa tarahuhu lan buang sapa nas ing rajul fi mazbalati ing dalem nggon kletongan, fi mazbalati ing dalem nggon kletongan. Terus fa'auha nuli paring wahyu sinten Allah Gusti Allah taala mauluhur sapa Allah ila Musa maring Nabi Musa alaihi salam. Nah, jadi ada cerita lagi sebagai contoh dari dawuh yang ada di atas. Al-Fajirur Roji rahmatullahi yajhadu fil ibadah wa yushaddidu ala nafsi wa yaqnatun nasa mir rahmatillahi ta'ala. Niku contoh dari hadis tersebut. Ya, kebacut nggih, lek maca hadis kebacut. Aqrabu ilallahi ta'ala minal abidil muqniti. Sampai di situ. Yang belum ngopi silahkan buat kopi dulu nggih, biar lebih rileks, santai, kita santai belajar sambil santai mawon, nggak usah tegang-tegang. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi diceritakan dari Abi Hurairah yang tadi itu sudah, kemudian wa ala hadza hikayatun. Sesuai dengan hadis di atas itu ada suatu cerita lagi. Jadi ceritanya itu ada seorang laki-laki yang meninggal dunia, yang mati pada masa kehidupan Nabi Musa alaihi salam. Kemudian karena seseorang laki-laki tersebut meninggal dunia, dalam masyarakat niku sangat dibenci oleh warga masyarakat, bahkan tidak mau memandikan, tidak mau menguburkan karena saking fasike wong lanang itu. Saking fasike wong lanang tersebut sehingga mengambilnya ini tidak langsung dengan tangan, tetapi bahkan dengan kaki. Dipegang kakinya niku dipegang, digeret. Setelah niku dibuang pada tempat
tempat pembuangan kotoran, kletongan. Nah, kemudian pada saat itu Nabi Musa diberi wahyu oleh Allah. Fa'auhallahu ta'ala ila Musa alaihissalam. Nabi Musa diberi wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi Musa didhawuhi oleh Allah, "Ya Musa, mata rajulun fi mah." Niku kita baca dulu. Wa qala lan ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala, paring wahyu sinten Allah Gusti Allah, "Ya Musa, he Musa, mata mati sapa rajulun walana fi mahlatin ing dalem ya Allah ing dalem kampungan, fi mahlata fulanin ing dalem kampungane fulan niku sebutan samar dari seorang laki-laki tersebut, fi mazbalati ing dalem kletongan, wa huwa rajul iku waliyun wali min auliyai kang tetep saking pira-pira wali ingsun, walam yasiluhu lan padha ora gelem ngedusi sapa nas ing rajul, walam yukaffinuhu lan padha ora gelem ngafani sapa nas ing rajul, walam yadfanu lan ora gelem ngafani, ora gelem mendem nggih, ora gelem mendem utawa ngubur sapa nas ing rajul, fadhhab mongko budalono sapa sira, anta ya sira, faksilhu mongko ngedusana sapa sira ing rajul, wa kafinhu lan ngafanono sapa sira ing rajul, wa sholli lan nyolatono sapa sira Musa alai ing atase rajul, wadfanhu lan mendemo sapa sira ing rajul, fajaa nuli teka sapa Musa Nabi Musa alaihi salam ila tilkal mihlati maring mengkono kampung, wasa'alahum lan takon sapa Nabi Musa ing nas ngandil mayit saking mayit. Jadi Nabi Musa niku diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan berita bahwa ada seorang laki-laki yang mati niku di desanya, di kampungnya. Kemudian tempatnya niku di tempat pembuangan kotoran, fi masbalah. Kemudian rajul itu didhawuhi oleh Gusti Allah, wong lanang kuwi Musa, wong lanang kuwi waliku. Jadi min auliyai. Jadi orang laki-laki itu adalah wali saya. Maka walam banyak manusia, masyarakat itu tidak mau memandikan, kemudian tidak mau mengkafani, kemudian tidak mau mengkuburkan. Maka kamu berangkatlah, pergilah untuk memandikannya, kemudian mengkafaninya. Setelah kamu kafani, sholatkanlah laki-laki tersebut. Setelah kamu sholatkan, maka kuburkanlah. Seperti itu. Kemudian karena mendapatkan perintah oleh Allah, diberikan wahyu, maka Nabi Musa langsung pergi pada kampung tersebut, kemudian bertanya kepada seluruh manusia yang ada di kampung tersebut. Wasa'alahum lan takon sapa Nabi Musa ing nas ngandil mayiti saking mayite rajul yang seorang laki-laki yang ada di tempat kotoran tersebut. Faqalu mongko padha jawab sapa nas lahu maring Nabi Musa, mata mati. Ini perkataan dari para warga masyarakat tersebut. Mata mati sapa rajulun wong lanang fi sifati kaza ing dalam sifat mengkene, au kaza utawa mengkene, wa annahu lan satamene rajul iku kana ana iku fasikon wong kang fasik, mulinan kang ngedengaken sapa rajul. Faqala mongko takon sapa Nabi Musa, aina makanuhu, aina iku ing dalem endi makanuhu tahe panggonane rajul.
Fa innallaha mongko sak temene Gusti Allah taala mauluhur sinten Allah iku auha paring wahyu sinten Allah ilaiya maring ingsun li ajli krana arai rajul. Faqala mongko takon sapa Nabi Musa fa'lamu mongko padha meruhna sapa sira ingsun makanahu ing panggonane rajul. Fadhabu mongko padha budhalan sapa nas falamma ra'ahu mongko ari kalane weruh ing rajul sapa Musa Nabi Musa alaihi salam mabruhan halih den buang fil masbalati ing dalem kletongan wa akhbarahu lan nyeritakaken ing Nabi Musa sapa annasu manusa an su'i af'alihi saking olone pira-pira penggawene rajul. Naja mongko munajat sinten Musa Nabi Musa robbahu ing pangerane Nabi Musa. Faqala nuli matur sapa Nabi Musa ilahi duh pangeran ingsun amartani perintah tuan ing ingsun bidafnihi amartani perintah sapa tuan ing ingsun bidafnihi kelawan mendem rajul wasolati lan nyolati ngalai atase rajul wa qaumihi hale utawi qaumi rajul iku yashhaduna padha nakseni sapa kaum alaihi ing atase rajul syarron ing ala. Fa'angta mongko utawi panjenengan iku alamu luweh ngudaneni minhum tinimbang kaum bisana kelawan ngalem wa taqbihi lan ngalaaken. Fa'auha mongko paring wahyu sinten Allah Gusti Allah taala mulur sinten Allah ilaihi maring Nabi Musa leh paring wahyu ya Musa he Nabi Musa sodako bener opo kaumu kaume rajul fima ing dalam perkara hakau kang nyeritakaken ing kaum lan saking ma min su'i afali saking olone pira-pira penggawene rajul ghairu annahu ing sakliyane sak temene rajul iku tasfa'u amre syafaat sapa rajul ilaya maring ingsun nginda wafatihi ing dalem nalikane wafate rajul bisalasati asya'a kelawan telu pira-pira perkara. Dan terus kita uraikan dulu. Jadi fakolu banyak manusia yang menyaksikan bahwa seorang laki-laki itu adalah orang yang fasik. Jadi manusia, masyarakat itu menceritakan sebenarnya rajul itu seperti apa. Jadi rajul tersebut fisifati kadza, ada sifat-sifatnya. Diceritakan bahwa sifat rajul itu begini Musa, Nabi Musa, bahwa laki-laki itu adalah orang yang fasik, yang tidak pernah memiliki kebaikan apapun dalam kehidupannya. Bahkan secara jelas-jelasan itu melakukan kemaksiatan. Terus fakola Nabi Musa kemudian bertanya, terus tempatnya di mana? Aina makanuhu fa innallaha ta'ala auha. Di mana tempat laki-laki tersebut? Karena saya mencarinya. Saya diperintah Allah, diberikan wahyu untuk mencari laki-laki tersebut. Qala fa'lamuni, beritahu saya di mana tempatnya. Kemudian manusia atau masyarakat tersebut niku banyak yang kemudian pergi mencari laki-laki tersebut, memberitahukan Nabi Musa di mana tempatnya. Yang memang benar bahwa laki-laki tersebut niku dibuang pada tempat pembuangan kotoran hewan, kletongan. Nah, kemudian memberikan berita lagi, manusia yang ada di situ niku memberikan kejelasan, keterangan bahwa laki-laki tersebut niku sangat buruk perangainya. Sangat buruk. Bahkan tampak jelas bahwa laki-laki itu memang benar-benar melaksanakan maksiat niku
dilihat dengan mata kepala langsung dari masyarakat. Kemudian Nabi Musa munajat kepada Allah. Faqala ilahi amartani, ya Tuhan saya, panjenengan memerintahkan saya untuk menguburkannya kemudian menyolatinya. Padahal kaum saya yang ada di sini ini menyaksikan langsung wa qaumu yasyaduna alaih syarron. Benar-benar bahwa lagi ini adalah orang yang sangat buruk, orang yang sangat fasik. Tapi apa daya, fa'ang ta'alamu minhum bisana, panjenengan lebih tahu dari para kaum tentang kebaikan yang disembunyikan, keburukan yang sudah diketahui oleh masyarakat. Kemudian panjenengan memberikan wahyu kepada saya. Didhawuhi karo Gusti Allah, Nabi Musa didhawuhi, ya Musa sodako kaumuhu. Jadi apa yang diceritakan oleh kaumnya Nabi Musa itu memang benar. Dan dari berbagai interogasi riwayat sudah diterima oleh Nabi Musa dari kaumnya, min su'i afalihi, dari berbagai keburukan perbuatan yang sudah dilakukan oleh rajul tersebut. Tetapi dibalik itu ghairu anau yasfa'u ilayya, laki-laki tersebut niku punya harapan meminta pertolongan kepada Allah ketika akan meninggal dunia. Minta dengan tiga perkara. Di antaranya kita teruskan baca. Niki wafatuhu minda wafatihi bisalah sati asya. Tiga perkara yang dimiliki laki-laki tersebut yang mungkin tidak diketahui oleh masyarakat. Jadi perbuatan-perbuatan yang tersembunyi yang tidak diketahui oleh masyarakat. Bisalah sati asya. Di antaranya adalah lau sa'ala lamun nyuwun biya kelawan salasah minni saking isun jami'al mudhnibina ing sekabehane pira-pira dosa min khalqi saking makhluk ingsun la ukti tuhu mongko yakti paring sapa ingsun ing khalqi ing makhluk fakaifa hale kaya apa la arhamu rahima yarhamu arhamu. Jadi itulah arhamuhu, alifnya itu alif mudharaah, wakeknya wakek mutakalim. Jadi la arhamu ora malasi sapa ingsun ing rajul. Wa qad sa'alan teman-teman nyuwun sapa rajul nafsahu, ya awak dhewe ni rajul. Wa ana ali utawi ingsun iku arhamur rahimin, luweh welas-welase zat kang welas asih. Nah, kemudian tiga perkara itu lau sa'ala biha minni, ketika tiga perkara niku dimunajatkan. Sing disuwun apa yang diminta apa niku semua dosanya dari makhluk Gusti Allah niku disuwune ngapura karo lanang niku. Nah, niku ora mikir awake tapi mikir umat. Nyuwune ngapura niku nyuwune ngapura umat manusia banyak, bukan hanya pada diri sendiri. Maka diberilah la utituhu. Lah kaya ngono la fakaifa la arhamuhu. Lah terus piye aku ora melasi wong kono dhewe melasi karo makhlukku. Lah aku ya otomatis ya melasi karo wong lanangku. Wa qad sa'ala nafsahu niku. Jadi benar-benar secara pribadi niku memintakan ampunan kepada semua makhluk, kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ana arhamur rahimin, lagu ki zat sing luweh welas-welase wong sing welas asih. Wong sing paling welas asih niku sik luweh welas asih Gusti Allah. Terus kala mongko takon sinten Musa, Nabi Musa, ya Rob, wama salah satu, wama iku lan iku opo salah satu utawi perkara telu. Tiga perkara niku napa to Gusti?
Kala mongko jawab sinten Allah Gusti Allah taala mulur sapa Allah lama dalat ing dalem are kalane parek niku dekat utawa cedhek apa wafatuhu mongso matine rajul. Kala mongko ngucap sapa rajul ya Rabbi duh pangeran ingsun anta utahe panjenengan iku taklamu zat kang ngudaneni minni saking ingsun. Ini sak temen ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku takabu nglakoni sapa ingsun. Irtakaba yartakabu nggih bener. Irtakaba yartakabu artakabu sama alifnya alif mudharaah pakainya mutakalim jadi makna ingsun. Iku artakabu nglakoni sapa ingsun almaasi ing pira-pira duraka utawa maksiat wa kuntulan ana sapa ingsun iku akrohu sengit sapa ingsun almaksiata ing kemaksiatan fi qalbi ing dalem ati ingsun lakini cek tamaa lan lakini cek tamaa tetapi ning kumpul sapa ingsun ijek tamaa ya cek tami uga oh ngeten lakin nijtamaa tetapi ne kumpul fiya ing dalam ingsun apa salah suhi solen telu pira-pira perkara telu pira-pira pakerti hatta takaptu sehingga nglakoni sapa ingsun al maksiata ing kemaksiatan makaro hatil maksiati sartane sengit kemaksiatan fi qalbi ing dalam ati ingsun niku. Jadi Kanjeng Nabi Musa niku tanglet dateng Gusti Allah. Ya Rob, wa ma salah satu napa to Gusti perkara telu sing diamali rajul niku janjane napa? Kok iso-iso nyelametne teng akhirat? Maka Allah menjawab. Qala Allah Ta'ala lamadanat. Allah menjawab ketika dekat masa kematian rajul wong lanang niku yang ahli maksiat. Kemudian rajul jawab berbicara kepada Gusti Allah nggih dadi munajat membisikkan dalam hatinya niku ya Rabbi anta ta'lamu minni ya Rabb engkau lebih tahu apa sesuatu dari saya bahwa ini kuntu artakabu saya itu menjalankan kemaksiatan ini janjiannya sebenarnya saya itu sangat benci dengan kemaksiatan benar dalam hati saya itu sebenarnya saya ingkar saya benci kemaksiatan tetapi saya lakukan kemaksiatan karena ada hal-hal yang mendesak dalam hati saya itu sebenarnya ingkar ya Rob dan kemudian laki ini cek tama'afiyah salasi khisalin 3 perkara niku terkumpul dalam laki-laki tersebut sehingga laki-laki itu menjalankan kemaksiatan berbuat maksiat yang sebenarnya ma'akarohatil maksiyah yang sebenarnya benci kepada kemaksiatan di dalam hatinya. Kemudian 3 perkara tersebut apa? Di sini dikatakan awaluha utawi kawitane salasah iku hawan nafsi. Hawa nafsu. Yang pertama adalah hawa nafsu. Warafi'u lan konco. Asu'u kang olo. Dilanjutkan juga bisa warafi kusu'i lan konco kang olo. Kalau jadi naat berarti su'u, tapi kalau mudhof ilaih su'i, rafiqu su'i. Mempunyai teman yang buruk. Kemudian yang ketiga wa iblisu lan iblis laknatullahi alaih. Laknatullahi utawi laknat Gusti Allah iku alaih ing atase iblis. Nah, 3 tersebut niku. Hawa nafsu, kemudian teman yang buruk, yang ketiga adalah iblis laknatullahi alaih.
Wahdi utawi iki wahdi salah satu utawi ikilah telu iku al-fitni iku al-qot nibaaken opo hadhi salasa ingsun fil maksiati ing dalem kemaksiatan. Fa innaka mongko sak temene sira fa innaka ini teksnya fa innaka mongko sak temene sira iku tak lamu ngudaneni sinten panjenengan Gusti Allah, maksudnya niku fa innaka mongko sak temene tuan iku tak lamu dani sin panjenengan minitine tinimbang isun ma ing perkara aku kang ngucapkan sapa ingsun faghfir monggo ngapura sapa panjenengan li maring ingsun. Niku yang pertama niku adalah sesuatu perkara yang menjatuhkan, memerosotkan orang tersebut pada kemaksiatan, yang padahal fa innaka ta'lamu minni, padahal Allah niku lebih tahu dari apa yang saya ucapkan. Dia lebih tahu, maka faghfirli, maka ampunilah saya ya Allah. Padahal dalam kemaksiatan itu sadar bahwa kemaksiatan itu sebenarnya jadi benci, dan laki-laki tersebut niku dalam melakukan kemaksiatan, dalam berbuat maksiat niku sangat-sangat sadar bahwa ini adalah karena di batas kemampuannya untuk menghindari kemaksiatan. Wasaniyatu utawa nomor loro iku kola ngucap sapa rajul ya Rabbi do pangeran ingsun innaka sak temene tuan panjenengan Gusti Allah, maksudnya iku tak lamu luweh ngerti luweh ngudaneni panjenengan bi ani kelawan sak temen ingsun iku irtakabtu nglakoni sapa ingsun almaasi ing pira-pira duraka utawa maksiat wa kanalan ana apa makomi panggonan ingsun iku ma'al fiskoti sartane pira-pira wong fasik walakin ahabbu lan tetamine demen sapa ingsun suhbatas sholihina ing kekancan karo wong kang soleh wa zuhdahum la zuhude sholihin wal maqamu utawi makom utawi panggonan iku mahum barang sartane sholihin kana ana apa makom iku habbu luweh den demeni ilaya maring ingsun minal fasiqin tinimbang wong kang fasik kabeh. Nah niki yang kedua, amaliyah yang kedua, ya Rob innaka ta'lamu bi anni artakabtu al ma'asi. Panjenengan ya Rob, panjenengan niku langkung ngertos nggih bahwa saya ini melakukan kemaksiatan ini bukan karena saya suka kemaksiatan. Walaupun saya melakukan kemaksiatan tapi tempat saya itu dalam lingkungan orang-orang yang fasik dan tidak mungkin saya hindari seperti itu. Tetapi Rob ahabu suhbatas soleh, saya itu sebenarnya sangat mencintai berteman dengan orang-orang soleh, orang-orang yang zuhud, orang-orang yang menjauhi keduniaan. Nah wal makomu ma'ahum, maka tempat bersama dengan orang solehin itulah yang paling saya sukai. Karena habu ilayya minal fasiqin. Sebenarnya saya lebih senang bersama dengan orang yang soleh ya Rob. Tapi bagaimana saya menghindari kemaksiatan yang tidak mungkin saya tinggalkan. Nah jadi nanti kita bisa mengambil kemanfaatan dari cerita tersebut. Jangan sampai sepotong, lengkapilah ceritanya. Wa salah satu utai kana metelu iku kala ngendika sinten iku kala ngucap sapa rajul ilahi doh pangeran ingsun innaka sak temene panjenengan iku tak lamu luwih ngudani sin panjenengan minni tinimbang ingsun annas sholihina sak temene wong kang saleh kabeh ku kanu ana sapa sholihin iku habbu luwih kinasian ilaya maring ingsun minal fasiqina tinimbang wong kang fasik kabeh hatta lau istaqbalani sehingga lamun madhep ing ingsun sapa rajulane wong lanang loro solihun rupane wong kang soleh wa tolihun lan wong kang ala
lakot damtu mongko ndingenaken sapa ingsun hajatas sholihi ing kebutuhane utawa hajate wong kang soleh anap polihi ngalahaken ing ngatasé wong kang ala. Kala mongko matur sapa rawi pun sampai teng mriki. Yang ketiga, laki-laki tersebut niku munajat membisikkan kepada Allah Subhanahu wa taala, ilahi innaka ta'lamu minni anna sholihina kanu ahabbu ilayya minal fasiqin. Nah, sebenarnya saya ini sangat menyukai orang yang soleh. Kok andaikan nanti ada dua orang yang menghadap ke saya, sama-sama membutuhkan sesuatu hajatnya, istakbalani rojulani solihun wa tolihun. Ada yang satu soleh, yang satu niku berperangai buruk, maka lakodamtu hajatas solihi, maka akan saya dahulukan hajat dari orang soleh tersebut, dan saya tinggalkan hajat dari orang yang tolih niku yang buruk. Seperti itu. Karena kecintaan kepada seorang yang soleh, menyukai perbuatan yang baik tapi belum pernah sampai untuk melakukannya. Ternyata yang merasa bahwa orang yang buruk niku selalu diintai oleh Allah Subhanahu wa taala, selalu dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala, merasa bahwa yang diperbuat niku karena takdir Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang jelas jangan diikuti nggih. Jangan diikuti keburukannya. Artinya ketika kita niki bisa keluar dari zona kefasikan, maka kita harus keluar. Kecuali kalau kita niku tidak bisa keluar dari zona fasikin, maka nggih karena keterpaksaan. Ya niku takdir. Tapi kalau kita niku ditakdirkan untuk bisa menghindari atau menjauhi dari perbuatan tersebut, ya kita harus hindari dan kita harus jauhi. Itu sebagai contoh bahwa orang yang selalu bergantung kepada Allah dengan ahli ibadah yang bergantung pada diri sendiri. Ini lebih baik orang fasik yang sadar yang semuanya niku adalah karena kehendak Allah Subhanahu wa taala dan membenci perbuatan yang tidak baik, menyukai dengan perbuatan ibadah yang sholih. Kala ngentap sapa rawi itu orang yang meriwayatkan hadis fi riwayati Wahbi bin Munabbah, ing dalem riwayate Wahab bin Munabbah. Kala mongko ngucap sapa rajul. Jadi dalam riwayat lain itu diceritakan, selain yang ada di atas niku ada riwayat lain yang menceritakan riwayat dari Wahb bin Munabbah. Kala mongko ngucap sapa rajul, ya Rabbi do pangeran ingsun, lau afauta lamun ngapura panjenengan, wa ghafarta lan ngapura panjenengan, tegese nggih. Dadi wa afauta lan lamun ngapura sinten tuan, wa ghafarta lan tegese ngapura sapa tuan, tegese ngatof tafsir dzunubi ing pira-pira dosa ingsun, yafrahu mongko bungah sapa aulia uka pira-pira wali tuan, wa ambiya ukalan pira-pira nabi tuan, wa yazanu lan susah sapa saitonu setan aduwi kang dadi musuh ingsun, wa aduwu kalan dadi musuh panjenengan, walau azabat tani lamun niksa simentuan ingsun bidzunubi lawan sebab dosa ingsun, yafrahu mongko bungah sapa asaitonu setan, wa awanuhu lan pira-pira bolone setan, wa yazanu lan susah sapa al anbiya pira-pira nabi, wal auliya lan pira-pira wali panjenengan, wa ini lan satemene ku alamu ngerti sapa ingsun anna farhal auliyai sak temene bungae pira-pira wali ilai iku nggih iku ilaika maring tuan, ya Allah,
Inna farhal auliya'i sak temene kebungahane pira-pira wali ilaika maring panjenengan iku ahabbu luweh kinasihan min farhi syaitoni tinimbang kebungahane pira-pira setan. Nah niki semakin menarik niki ceritanya. Wa a'wanihi lan pira-pira bolone setan. Faghfir mongko ngapura panjenengan lima ingsun ten sampai teng mriki. Jadi rajul wong lanang nika dari riwayat Wahab bin Munabbah. Dalam riwayat lain niku seorang laki-laki niku berdoa matur teng Gusti Allah niku ngerayu kali Gusti Allah. Ya Rob, kok andaikan panjenengan niku ngapura teng kula, teng dosa-dosa kula, niku wali panjenengan kali nabi panjenengan ku mesti bungah lho Gusti. Tapi nek jenengan kok nyiksa kula sebab dosa kula, niku mesti setan sing bakare. Nek jenengan niku ngapura kula, niku wali lan para nabi niku seneng bungah, tapi niku nggih iso ndadekne setan niku bodho susah. Padahal kula niku nganggep setan niku musuh kula. Kan nggih musuh panjenengan. Nggih to? Nah niku mangkane panjenengan ngapura kula ben wali panjenengan kali nabi panjenengan niku bodho seneng kabeh, bodho gembira. Lah nek panjenengan walau azab tani nek panjenengan niku neksa kula sebab dosa kula niku sing bungah setan sak bolo-bolo niku suweneng bancaan. Nah nabi panjenengan kali para wali niku padha susah Gusti. Panjenengan niku seneng nek nabine susah kali waline susah napa sing susah niku setan. Nggih ngoten niku nek panjenengan kok nyiksa kula sing seneng niku senes para wabi lan nabi lan wali tetapi sing seneng niku setan. Ngoten. Makane panjenengan ngapunten kula Gusti. Wa ini alamu anna farhal auliya. Lah kula kan ngertos sebenarnya kegembiraan para wali panjenengan niku luwih kula remeni tinimbang bungahe para setan lan sak bolone. Makane teng mriku faghfirli mongko ngapura panjenengan ing ingsun. Faghfirli mongko ngapura panjenengan ingsun. Allahumma do Allah innaka sak temene panjenengan tuan niku maksude panjenengan iku taklamu luweh ngudaneni sinten panjenengan mini tinimbang ingsun ma ing perkara aku kang ngucapaken sapa ingsun farhamni mongko malasana panjenengan ingsun wa tajawaz lan ngapura panjenengan nganisake ingsun. Niku akhire wong lanang niku laki-laki tersebut niki ngerayu Gusti Allah, faghfir ya Allah panjenengan ngapunten kula Gusti. Ya Allah innaka ta'lamu minni panjenengan lebih tahu daripada saya apa yang saya ucapkan. Maka farhamni berilah saya kasih sayang panjenengan ampuni kula fatajawaz anni. Dan terus selanjutnya qala Allahu Gusti Allah niku akhirnya jawab ngeten. Qala ngendika sinten Allah Gusti Allah taala mulur sinten Allah farahimtuhu mongko paring rahmat sapa ingsun ing rajul wa ghafartu lan ngapura sapa ingsun lahu maring rajul wa tajawaztu lan ngapura sapa ingsun nganhu saking rajul fa inni mongko sak temene ingsun fa inni mongko niku raufun zat kang akeh welase rahimun tur kang akeh welas asiye khosatan halih tertamtu liman maring wong akorro kang ngakoni sapa man bil dzambi kelawan dosa bainanya daya ing dalem antaraning ngerasa ingsun wa hadza utawi iki rajul iku akorro netepaken sapa rajul bil dzambi kelawan nglakoni dosa fa ghafartu mongko ngapura sapa ingsun maring rajul wa tajawaztu lan tegese ngapura sapa ingsun nganhu saking rajul. Dan Gusti Allah niku ndawuhi
Farohimtuhu wa ghafartulah wa tajawaztu anhu, dan saya sudah memberikan kasih sayang kepada rojul. Aku wis melasi neng rojul, ya wis tak ngapura dosane. Makane mergo aku iki fa ini raufur rahim khosotan liman aqarra bil dzambi. Aku ki zat sing welas asih tertamtu khusus kanggo wong sing mengakoni dosa-dosane ning ngersaku. Wong sing jahat, wong sing elek ning bener nglakoni dosane, nggih. Utawa wong sing ahli ibadah tapi gak pernah nglakoni, gak pernah ngakoni karo kesalahane niku lho. Niku sing repot kan seperti itu. Jadi kalau memang kita niku bener-bener ya termasuk misalkan ahli ibadah, nggih, ibadah niku sebagai sarana kita untuk munajat kepada Allah. Dan kalau keliru ya kita harus akui. Makanya seperti saya sendiri kalau misalkan sebagai takmir masjid di tempat saya, terima kasih yang sudah hadir, itu saya informasikan kepada seluruh jamaah, los kritik, los saran, kritik apapun, saran apapun saya terima, asalkan itu akan menjadikan kebaikan untuk jamaah. Tetapi jangan, kalau memang itu salah ya tidak diterima. Kalau salah kok diterima kan mungkin malah jadi amuh jamaah. Wa hadza aqrabu bil dzambi niki. Jadi lelaki tersebut niku mengakui semua dosa-dosanya yang menyebabkan Allah niku memberikan ampunan kepada laki-laki tersebut. Maka niki Nabi Musa didhawuhi kali Gusti Allah, ya Musa, he Nabi Musa, if'al agawe sapa sira mak ing perkara amartuka kang perintah sapa ingsun ing sira. Fa ini mongko sak temene ingsun iku ghafara yaghfiru ngapura semono bi hurmatihi kelawan mulyane rajul liman maring wong sholla kang nyolati sapa man ala janazati ing atase jenazah man wa hadara lan hadir suman dafnahu ing mendem rajul. Tuh. Terus akhire niku Nabi Musa niku didhawuhi kali Gusti Allah, maka lakukanlah Musa if'al ma amartuka, maka kamu lakukan apa yang sudah saya perintahkan kepadamu. Fa ini aghfiru bi hurmati, maka saya memberikan ampunan sebab kemuliaan dari laki-laki tersebut kepada orang yang sudah menyolati jenazahnya dan hadir ikut menguburkannya. Niki ala janazati wa hadra dafnih, seperti itu, wa hadra dafnuhu, wa hadra dafnuhu niku hadir dalam pemakaman laki-laki tersebut karena kemuliaan yang tidak tampak oleh manusia biasa, sehingga menjadikan laki-laki tersebut itu ternyata wali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari sini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa siapapun orangnya, mohon maaf, cek. Mohon maaf. Jadi kita bisa mengambil kesimpulan dari kisah-kisah atau hikayah yang ada dalam kitab Usfuriyah ini, janganlah kita itu menilai seseorang itu dari lahiriahnya saja. Ternyata orang yang kita kira itu adalah orang yang buruk, orang yang jelek, orang yang perbuatannya itu tidak baik, ternyata memiliki kemuliaan yang tersembunyi. Seperti itu. Dan ketika kita memandang orang niku kelihatannya niku baik, ahli ibadah dan lain sebagainya,
ternyata belum bisa memenuhi prosedur-prosedur yang sudah disyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam kajian ini, dalam kitab ini, kita bisa menjadikan cermin sebagai kehidupan kita sehari-hari. Bagaimanakah kita dalam beribadah, bagaimanakah kita menyikapi seseorang yang mungkin kita pandang sebagai orang yang hina di hadapan kita, yang ternyata mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, seperti itu. Terima kasih kepada yang sudah hadir, yang sudah mau menyimak dalam kajian ini. Bang Wahyu Cilik, Icilik nggih. Terima kasih sudah hadir. Insya Allah walaupun belum bisa rutin nggih, karena banyak kegiatan di luar sehingga tidak bisa continue secara terus-menerus, karena banyaknya kegiatan yang ada di luar sehingga saya tidak bisa untuk terus halo bunyi nggih. Cek jelas apa enggak nggih? Mungkin bisa ada yang komen jelas atau enggak suaranya nih. Soundcardnya baterai habis, bentar. Cek halo. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Wahyu dan yang lain, ini terima kasih sudah mau menyimak, semoga bisa bermanfaat. Ini kita menginjak hadis yang ketiga. Kelihatannya ini sudah malam, mungkin bisa dilanjutkan besok lagi nggih. Semoga apa yang kita pelajari pada malam hari ini, pada bulan Ramadan yang penuh berkah ini, bisa ambil kemanfaatan untuk jadikan cermin kehidupan kita masing-masing. Saya tidak menggurui panjenengan semua yang hadir dalam kajian ini, tetapi saya sebenarnya yang paling utama adalah untuk bisa menjadikan cermin untuk diri saya sendiri. Tapi bagi semua yang hadir pada live ini, kalau ikut mengambil dari hikmah kajian yang ada pada malam hari ini, silakan, tidak apa-apa, dan insya Allah akan menjadi lebih barokah, menjadikan ziyadatul khair kepada kita masing-masing, ditambahnya kebaikan dalam kehidupan sehari-hari. Semakin kita tua tambah umur, semakin bertambah kebaikan yang ada. Semakin hari agar lebih barokah. Yang namanya barokah itu adalah ziyadatul khair. Semakin banyak kebaikan. Ketika kita niku diberikan suatu kenikmatan, niku semakin baik. Misalkan contoh, ketika kita niku diberi rezeki yang lebih banyak, niku akan ditasarufkan kepada hal-hal yang lebih positif. Contoh, kalau sudah sampai pada nisabnya, ya zakat. Mau zakat, semangat untuk berzakat, semangat untuk bersedekah, itu adalah tasarruf yang baik, yang insya Allah hartanya lebih barokah, lebih berkah, dan lebih diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mas Virgo A80, terima kasih sudah hadir. Nah, kita ini sudah satu fasal, satu hadis kedua. Nanti kalau yang ketiga kita baca sekalian, kalau tidak rampung nanti tidak memahamkan, sehingga
cukup hadis kedua saja. Untuk yang selanjutnya bisa kita simak besok aja. Besok kita bisa bersama ngaji bareng kalau nanti ada waktu. Mohon maaf tidak bisa kontinu setiap hari karena banyaknya kegiatan di luar ya. Karena berhubungan dengan kehidupan di masyarakat itu kadang ada kebutuhan yang ada dalam masyarakat. Terima kasih kehadiran semuanya. Semoga lebih diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kira cukup sekian, ada kurang lebihnya mohon maaf. Ada 45 nih yang hadir pada malam hari ini. Terima kasih atas supportnya yang sudah tap layar walaupun hanya satu. Semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga semakin dilancarkan segala urusan, semakin diberikan kebaikan, barokah kepada semua keluarga dan semua orang-orang yang dicintai. Semoga tambah baik setiap harinya, Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila man haduru fi hadhil TikTok. Barakallahu lana wa iyyahum bi husnil hal bisirri asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Sekian wa akhiru qawli astaghfir min kulli dhanbin wal khata' wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.